Mbarara High School eyorekire amaani okusinga Nombe SS aha goolo emwe ahari busha okusinga empaka z'omupiira gw'aboojo. Kandi ez'abaishiki zisingirwe aba Ruharo Vocational School abataire Bugamba SS goolo ibiri omuri ziro omu z'akamariirizo. Empaka eza Volleyball zisingirwe Bugamba esingire Isingiro SS aha bugoba bubiri ahari kamwe reero Kinoni Girls etwaire ekikopo kya Volleyball y'abaishiki kandi Isingiro SS esingire ez'okubaka. Bishopu w'obureeberezi bwa Ankole Sheldon Mwesigwa niwe abaire ari omugyenyi mukuru. Talents you add on. There is nobody who's going to compete with you for jobs. That's why probably Nguwaki was able to get this job. He comes and we are interviewing and say, a former head boy, and you have also done journalism like him. You can't compete with him. And you say, I was a, a finalist in the Bishop's Cup. Are there certificates? Yeah. And you add on, you add on. Baana mwe nimuza kutwara emirimo. Reebaho neetuyamba ekintu kihango. Eky'okureeberaho neetuyamba oku identifyinga talents z'abaana. Ahakuba abaana nibaba baine engabirano nyingi, omwana naabaasa obutakora gye omu kiraasi kwonka kandi oshange ngu yaaza nk'aha kapiira, ebintu by'emizaano, ebintu by'okweshongora, ebintu by'okwirukanga, oshange kandi aho arikukora gye munonga. Omugandi tiimu ya Banira CCTV niyo esingire empaka za Water and Environment Week ez'ebitongore bwanyima y'okusinga eya Al-Mansur. Empaka ezi zibaire zitebeekanisiibwe ekitongore kya Ministry of Water and Environment nk'omuringo gumwe gw'okujanjaaza engiri ey'okurwanirira eby'obuhangwa bw'ensi hamwe n'okuhitsya abantu amaizi marungi. Siima munonga omumwabazyo omu kasheeshe aka ahabw'okuba bwaseesire kureba ngu twahangura ahabw'oku waanogamba kureeba ngu omugyera gwaitu ogwa Rwizi tutwire nitugurwanirira abantu abagwombekireho. Mwebare mureke tukome River Rwizi niinyenda kukwatanisa naimwe abanyambarara tureebe ngu omugyera gwaitu gwa Rwizi twagugarura omu ku gwabaire guri tukubyara emiti tugukuuma gye. Abatuuze ba Mbarara bonna n'ebitundu ebiriranyewo tubeere nga tutaakiriza omugga gwaffe omugga Rwizi.